JS Inghi YouTuber nangli. La kachingkit nangli sarpimar pu chini pen nangli. Longki Timung nang ta hat chom arong le dodun pame thakun pame non de. Lasi puthot S Inghi YouTuber pen pini le thot me nanglitum aphan chingki chethanji aphan vangthulo lapen lamthe kevoiji komat arloso aphan pulote Rengmir Terangpi aphansi pini le thot me neli lamthe voiji. Alangli neliphan pulo kopi kamunthi, kopi kabuji lo la nangphu long ai pu. Ante nangli ta kopi kamunthi, kopi kabuji lo la nangphu tarlok long, laso nangphu tarlok long ke ha. Nangphu tarlok long ke kopi kamunthi si chekok chethat a video teme upload nangpo. Nang osomar aphan nang video paklangledet non, phone pa-otledet non. Nangli pi kam lo phone pa-ot nanglang ke. Osomar theklong pote phone pa-ot lote lake arleng kethe lilo, kebi kethi ta lake langpo. Lason thakthak teme osomar aphan phone kipi kapacheri ke pahai lukpik ke nangri deng alongsi do. Lapen kaike teme ne kachesong adim along paledunlo, damlo, kosonsi paledundedetpo. Nang nangketoi, nang amatsi kele damde he, paledunde he, ma lang damlo ma nang. Hadak adim lang damlo ma, hala kethi adim dunlo ma, yatlo ma, kechokche adim social media along jonglo ma, jong thekthe ke lam ningje nangli. Lang-ik chom nang, arju-ik chom nang. JS Inghi YouTuber nangli kopi kabuji damlo nangphu long he. Facebook along upload tap upload phrup lote lahai ke hedi sensitive video pinak mati di lahai ke he. Lasi lahai ke paklangkledet si keme pusi neli pudam. Nangli kabuji dam abangsi thekthedetlo, kopi tong ne nangli nangphu long kelut hedi thekthedetlo nangli kopi tong. Lason thakthak teme alangli lamthe kaningje arjulonglo di. Neli S Inghi YouTuber ke kaike teme kechokche adim pulote kapakeng ni ba kenangsot. Pon one a number lo ke. Kechokche adim pakeng ni kenangsot. Monit apran inut endet aphi ta halapu Longki Timung along abidunlang kopi aron. Laso alam munthi nangji. Lapen ehem arlo jongsi sangman aram chedan pute me suri po-ang nang, heno suri padam nang. Pulote alangli dak amatsi konatsi apran kacharmut ma haladaksi kapame heyat nangji. Laso alam amunthithe ma nang. Nangphusi nangphu tarlok, laso phu tarloksi kavelo. Rengmir Terangpi aphansi ne panongsi video bonailo. Lasi puthot angkung damthu philo nang, S Inghi YouTuber pen. Lasi sarpimar, sarmar aphrang mathadamlo, sarmar atumsi okorjang aphan kepon. Lapen risomar aphansi sarpimar kepon. Non abang ke mathadamlo pulote sarpimar si risomar aphan kekapon. Sitame kechokche ke laso arlososi kechokche. Nai kethe ke. Sungder are kalilo. Birik tokhupsi areng ingse alanglitum banghini aphan kechokche pu aphan banghini aphansi areng oiset oiset ansi birik alang hi nangji. Neli S Inghi YouTuber pen kachiningri ke lasi, laso atimon langno abang nanglitum japonpe ave non ove kimi ha. Nanglitum menyosi kangthurlo pute non ove kimi non achor kachiri tangtum abang ke nang aphu nanghai nudun dakpo. Ilitum manpeng adutum jongsi laso asai langno abang japon von la, japon von lang peta aphi nangkedun joipikpo. Laso atimon langno abang ilitum klemponpe dei aphansi. Anuttin akorte ingjir aphan anta nimarli aphan ta nangchiningri lethot lethotlo. Lang-ik chom senang alang. La kachingkit nangli sarpimar pu chini pen nangli poisa kepipi pu nangli chehang-ik pu akaron ave. Nang kasar pu nang nangli ta theklongsi nangli poisa kepipi. Nelitum ke accept lo. Jatang nangli jongsi kedo ning hanghe. Dodeveklo pulotangte nangli ning hangde, nelitum ta nangpun sida. Nelitum ta nangpun. Lasi jasemet pet, laso video teme nanglitum thekponlonglo. Lasi isi sarpimar pulote apenan achor do-et aphi pulote anang penan nangsomar pusi durap pen nangpo. Lason thakthak teme pinso atum ta nangli inut jongsi sarmarlo pulote nangpiso nangso pensi kaike rengdok rengni kedo kethakji aphansi chiningrilo. Lasi arloso vandetsi okorjang ketheklong. Lapen penan dokoksi pinso keme ketheklong. Anuttin apinso le do ta lasonpo, anuttin arloso le van seta isivetlo. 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 Lasi laso asai langno abang ilitum japon nangnelo, mek langno no langno abang ington nangpo pusi neli S Inghi YouTuber pen sodak pen chiningri lethot lethotlo. Lasi puthot angkung damthu philo nang, S Inghi YouTuber pen than philo nang. Longki Timung an, la-an kelang me lason keklem ke pirthe along theklongle pen la. Longki Timung aphan jirpo lapen jirpi atum penang an social media along laso asai langno keklem abang nening arongpiklo, theklonglok pen hita. Lasi congratulation pusi alanglitum aphan pu nangji, komat abangphu ne lason keklem, alangliphan lason pensi pathi nangji, halaso arloso an di Mir Mili Teron Milipi aphan apran armudet mate a-ok chodet anta Longki Timung aphan isi ta justice klemkle. Non la korte atum keklem ke me an kipi ke lake langmesen pusi neli S Enghi YouTuber pen pu lang-ik chomsena. Longki Timung nang ta ha chom arong le dodun pame thakdun pame non de. Jo, nangphan ne kopi bantha ke nanglodun mo bedalo, la harso nahoi si nanglodun rong lo jo. Yo, yo, harso chepon. La harso chepon non, an pame non. An chepon non. De, nang pirthe kedo ke thang ale avelo, thang akam avelo nang ke. Nang inut ahi, inut asoitan lo nang. Thang adorkar. Lasi jasemet pet laso video tame nangtum thekpon longlo, langmesen ma nanglitum, neli ateng de ning arongpik. Sitame isi kamunthi dam nangji abang ke, la-an klemdet aphi ta Longki Timung aphan abang ke ajat asai ta ilitum klemklelo ma. Jat ta ilitum kok that me thatthelo ma. Ahem dam pen ma Longki Timung aphan nep ingnang la, phate kebeng dam policy direct si thengchok si a-light power bat det an abang ilitum klem nangji pusi neli duk kave abangphu abangphi anta chiningri padi klemlo. Teron ahem asor keto lulo lulo sita ilitum ke madu sungir sita ilitum kachinghon nangji atum apot ilitum chinghon hete laso asai langno abang ilitum henodakji. Alangli apap do kali, yat kali, sitame alang kithi ta thi pakalongle lang. Alangli a-ok arlo mane inut a-oso dokok. La-an pensi areng sese pensi alangli laso pirthe pen kecho nang pulote ilitum kosonlo. Kroi unji ma, believe unji ma. Lasi Longki Timung aphan ke a-light power bar vek nangji pusi neli S Enghi YouTuber pen chiningri pensi pini alamthe abang ingtonkoklo lapen next le chetongthu nang. Kardom.